Hola niños, ¿cómo están? Yo soy Nutrioso, experto en nutrición, y estaré acompañándolos durante la aventura del aprendizaje. En la aventura de hoy veremos que comiendo frutas y verduras tú disfrutas. Ustedes ya saben que las frutas y verduras tienen muchos nutrientes que nos hacen bien a nuestra salud, pero ¿sabían que dependiendo de su color pueden tener vitaminas similares, independientes si son frutas o verduras? ¡Vamos a ver! Primero veremos el color verde. Aquí encontramos las vitaminas A, B, E, C y K. Estos nos ayudan a mantener la función y desarrollo de nuestro cerebro y protegen nuestros ojos. Las frutas y verduras que podemos encontrar son: encontramos primero la lechuga, el pepino, la palta, el kiwi y arvejas, entre otros productos, ya sean frutas o verduras del mismo color. Color naranjo. Aquí encontramos las vitaminas C y B9. Estas vitaminas previenen enfermedades cardíacas que nos ayudarán a mantenernos sanos por mucho más tiempo. Además, cuida nuestros dientes. Aquí podemos encontrar la zanahoria, la naranja, el choclo y el zapallo, entre otras frutas y verduras que sean de este color, que tiene mucha vitamina C y B9. Blanco. Encontramos vitaminas del complejo B que mejoran nuestra inmunidad y nos ayuda a mantenernos alejados de enfermedades, y baja la presión arterial para mantener nuestro estado de salud. Los alimentos que encontramos son la cebolla, manzana, coliflor y peras, entre otras frutas y verduras que tengan este color lleno de vitaminas del complejo B. Color rojo. Las vitaminas que encontramos son A, C y B9. Previenen enfermedades cardíacas, sí, al igual que las frutas y verduras de color naranjo, y además protegen nuestros dientes. Dentro de este grupo encontramos a las frutillas, el ají, tomate y pimentón, entre otras frutas y verduras de este reluciente color rojo, lleno de vitaminas. Azul morado. Las vitaminas que contiene son B y C. Previenen enfermedades cardíacas por su contenido del complejo B. Dentro de los alimentos que podemos encontrar son los arándanos, los higos, las moras y berenjenas, entre muchas otras frutas y verduras con este maravilloso color. Vimos que las frutas y verduras contienen muchas vitaminas, que son nutrientes que cuidan nuestro cuerpo para mantenernos sanos y fuertes. Pero también aprendimos que diferentes colores de frutas y verduras significa que contienen vitaminas en común. Ahora podemos elegir con mayor conciencia nuestros alimentos según los beneficios que estos nos entregan. Cuídense mucho y nos vemos en una próxima aventura. Soy tu amigo Nutrioso desde Alaska.